Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11 a neu 42 panin ah 46na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Pharisee-te bangci bangin ah thu na hilh hiam cih tawh kisai-in i mu hi. Pharisee-te le laisiamte, laitheite in ah mipite phattuamna ding a bawl sangin ah, mipite gim pia zaw, mipite haksatna dingin ah na a sepnate uh Topa Jesu in ah thei hi. Amah mah nangawn zong khatvei, tamveipi tak mawhsak in ah a mawhna na zong thei zel hi. Tua manin Pharisee-te i nuntakzia, hih laisiamte, thukham hilhsiamte i nuntakziate i et tak ciangin ah thu nam thum kimu thei hi. A khatna ah Pharisee-te le laisiamte in ah thukham pen a thukham i hilhna bang hi lo in ah, amau i deih bangin ah thukhamte mite zuisak uh hi. In ah thukham i genna a tuam hi napi in ah amau i zuihsak nop bangin ah thukham paulap in ah mite sawl hi. Tua ahih manin ah hih thukhamte Lai Siangtho sungah om bang lian in ah a hilh uh hi leh bangmah buaina om lo ding hi napi in, tua Lai Siangtho sungah om thukhamte pen amaute in ah amau deih bangin ah behlap, ahih kei leh amau deih bangin ah pawlkhat nusia cih bangin ah ahih tak ciangin ah thukham a zuite adingin ah hih thukham pen amau adingin ah zui hak mahmah hi. Tua ahih manin ah thukham zuihna hangin ah thukham i deihna taktak in ah Pasian tawh kinai theih nading, Pasian tawh, Pasian i deihna zon theih nadingin ah lam hong lak hi napi in ah, hih Pharisee-te le laisiamte i hangin ah thukham pen mipite adingin ah van gikpi hong suak hi. Tua manin ah thukham zuih ding pen mite adingin ah haksa mahmah, Pasian tawh a kinaisak ding sangin ah Pasian tawh kigamlasak zaw ahih manin, hih Pharisee-te le laisiamte pen Topa Jesu in ah na mawhsak hi. A nihna ah, hih Pharisee-te le laisiamte pen amau le amau a pil pen le a thei pen mah kisa pah uh ahih manin, mite i pahtak ut hi, mite in ah mun a piak ding ut hi. A hawh a ciahna uh ah mun a kipiak kei leh a lungkim thei lote ahi hi. Tua ahih manin ah amaute i paina na mun ah mun kipia in, zahtakna kipia in, a kizahtak bawl ciang bekin ah a lungkim theite. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, note in ah nekna pawibawlna khat peuhpeuh hong kisap tak ciangin ah a hoih pen mun na la se kei un. No nungah hong pai dingte, no sangah a lianzaw hi kha leh, inn nei pan ah, inntek pan ah, no hih lai-ah a ngiamzaw na tu in ci-in ah hong sawl kha leh, na mai uh zum ding hi ci. Tua manin hih Pharisee le laisiamte ahi uh leh, amaute in ah amau le amau a lian pen, a thei pen, a pil pen mah in kingaihsun in mite mai-ah, ahih kei leh lamzing kongzingte ah mite i zahtak theihtheih dingin ah a omte, mite i zahtak theihtheih dingin ah a kampau a gamtate uh ahihna hangin ah Topa Jesu in ah Pharisee-te na mawhsak hi. A thumna ah Topa Jesu in hihte bangci bangin a mawhsak leuleu hiam cih leh, amaute in ah bang tawh kibang hiam cih leh, Jerusalem khua paina lamgei-a om leikang tawh a kizut khante tawh kibang uh teh ci-in ah mawhsakna na gen hi. Tua in ah hih Jew mite i ngeina ah pawi lianpi nam thum om in ah, tua pawi lianpi nam thumte a tun selsel in ah, pawi lianpi a bawl in ah Jerusalem ah va kahto zel uh hi. Tua bangin a kahto tak ciangin ah hih pawi sim a pai mimalte in ah hih khante misi kiguina khante a nawkkhak, a sikkhak loh nadingin a zenzen sikkha in nawkkha zenzen leh amau pen mi nin a siangtho lo suak ding ahih manin ah tua khante pen leikang tawh deihtakin ah na zutsak uh hi. Tua manin a zutsak hangin ah hih khante in ah kang phiupheu napi in ah a sungah bang om hiam cih leh guh le tang a muat a namsia tampi tak om hi. Topa Jesu in ah no Pharisee-te, lai theite, hih khan tawh kibang lel uh teh ci-in ah na gen. Bang hang hiam cih leh Pharisee-te, laisiamte in ah amaute in a puatham bek en in ah, a puatham bek, mite i zahtak ding bek, ahih kei leh mite i pahtak ding bek ut in, ahi zongin ah a sungah amaute i lungsim puak in ah kihhuai hi. Amaute i lungsim puakte in ah deihhuai khat zong om lo hi cih a gen nopna in ah note in ah leikang tawh a kizut khan tawh kibang hi uh teh ci-in ah Topa Jesu in ah a na gen ahi hi. Tua manin ah hih thu teng i lungngaih tak ciangin ah Pharisee-te, laisiamte in ah amau minamte in ah, minam sungah a pil a siam a theite hi napi in, amaute i theihnate amaute in ah kiletsakpih in, mite phattuam nading, mite in ah Pasian tawh a kizop theih nading a huh ding sang sik in ah, hih thukhamte kisam lopi in ah behlap in mite liangko ah suan in Pasian tawh a kinaisak ding kimlai kigamlasak zawsop bek tham lo in ah amau mahmah in ah tua thukhamte zui lo ahih manin ah Topa Jesu in ah tuni in ah hih Pharisee le lai theite a na mawhsak ahi hi. Tua hi nute naute, tuni in ah eite khat ciat khat ciat in zong hih Pharisee-te, laisiamte bangin ah eite in ah theihna pilnate i nei kei ta zongin, eite in ah hihte i lungsim puakziate tawh i kipelh theih ding kisam hi. Lungsim puakzia a hoih kei leh a pualamah bangzah takin a hoih zongin ah Pasian muhna ah a kimang lo, khankhuk sunga om a muat guh le tangte tawh kibang lel hi cih Topa Jesu in eite hong theisak hi. Tua manin ah eite lungsim puakziate siangthosakin Pasian tawh ei kizopna, mite muhna ah hi lo, Pasian le ei kikalah a siangtho kizopna tawh eite in ah Pasian maipha a zongte, Pharisee le laisiamte bang hi lo in ah lungsim takpi tawh Pasian maipha a zong hih theih nadingin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah tha la ciat ni. Vekpi tungah Topa in ah thakin thupha hong pia ta hen.